Ya, saya Elvin Dewi akan melaksanakan pelatihan nafas dalam dan batuk efektif pada pasien. Selamat siang Ibu. Dengan Ibu siapa? Iya. Oh iya, iya. Perkenalkan, saya perawat Elvin. Saya yang jaga siang hari ini. Ini nanti saya akan mengajarkan Ibu untuk pelatihan nafas dalam dan batuk efektif. Ini untuk tujuannya untuk mengeluarkan dahak, karena Ibu mengeluh ada dahak nggak bisa keluar ya Ibu ya. Nanti prosedurnya Ibu nanti saya ajarkan latihan nafas dalam kemudian batuk efektif. Kurang lebih nanti sekitar 10 menit. Gimana? Untuk bersedia? Sudah ya. Kalau itu saya persiapkan dulu peralatannya ya. Saya tutup kerjanya dulu ya Bu ya. Sebelumnya saya periksa terlebih dahulu ya Bu ya. Saya periksa dulu. Ini karena banyak dahaknya ya Bu ya. Untuk yang pertama nanti kita latihan nafas dalam terlebih dahulu. Nanti saya latih terlebih dahulu ya. Nanti tarik nafas dulu seperti biasa di lewat hidung. Kemudian ditahan sampai 2 hitungan. Terus kemudian nafasnya disimpan pada dada dan pada perut ya. Untuk tekanannya pada perut dan disimpan di dada. Seperti ini, 1, 2, keluarkan pelan-pelan. Nah, seperti itu. Kemudian nanti saya akan melihat untuk kembang kempisnya pada dada dan pada bagian perut Ibu. Itu ya Bu ya. Coba kita ulangi dulu untuk tarik nafasnya. 1, 2, keluarkan pelan-pelan. Itu kita ulangi sampai 3 kali ya. Nanti Bu. 1, 2, keluarkan pelan-pelan. Lagi Bu. 1, 2, keluarkan pelan-pelan. Seperti itu gimana Ibu? Sudah paham? Enakan nggak Ibu seperti itu untuk nafas dalamnya? Enakan ya? Ya, kalau nggak ada pertanyaan, untuk selanjutnya saya lanjutkan untuk pelatihan batuk efektif ya. Sebelumnya saya siapkan dulu untuk air hangatnya ya Ibu. Kemudian nanti ini ada dekor. Jika nanti batuknya sudah keluar dahak, bisa keluarkan lagi ini. Sama ini nanti ada tisu. Jadi Ibu, untuk batuk efektif hanya 3 kali ya Ibu ya. Nanti saya ajarkan terlebih dahulu. Tarik nafas seperti tadi. 1, 2, keluarkan pelan-pelan. Tarik nafas lagi. Keluarkan pelan-pelan. Ya, yang ketiga tarik nafas lagi. Keluarkan lagi pelan-pelan. Ya, yang ketiga tarik nafas lagi. Keluarkan sampai batuk Ibu. Nah, seperti itu ya Bu ya. Coba nanti saya ulangi, dipegang saja nggak apa-apa. Jadi kalau misalnya sudah mau 3 kali hitungan sudah mau keluar untuk dahaknya bisa ditampung ya Bu ya. Diulangi lagi Bu, tarik nafas dulu. 1, 2, keluarkan. Tarik nafas lagi. Keluarkan lagi. Dan yang ketiga, batuknya nafas yuk. Keluarkan. Seperti itu Ibu. Jadi ulangi sampai 3 kali ya Ibu.